Shalom. Tabe nelang hormat ineh amah pelaksana ikatuluh isa nasin tawuang Tuhan takam Yesus Kristus. Pamanalu bagi takam katantuluh hang saat ina takam same-same nyampuri lengan firman Tuhan bagi takam. Dan hang kesempatan yena takam same-same neu nyampuri lengan Alatala isa naalap teka Lukas kalaan 11 ayat isa ka-14 sampe isa ka-28. Ineh amah pelaksana ikatuluh isa nasin tawuang Tuhan. Aku ngami judul neu renungan lengan firman Tuhan hang saat yena, Welum Bakarakter Same Yesus Kristus. Aku puang mambasa katuluh lengan firman Tuhan bagi takam hang saat yena. Naan nasihat ulun bijak isa keeau kala yena. Ada kajut limpau arai, daya inun isa jari kaaraien takam yeru, puang seterusni kemudian naingkam. Balalu ada kajut limpau mahanang atei, daya puang seterusni pada mahanang atei yeru tau natanggung daya takam katantuluh. Isa berarti hang pena-pena perjalanan pamelum takam, puang seterusni takam mengalami hanang, dan puang seterusni takam mengalami pada masa arai. Prinsip yena sabujurni kemudian berlaku ma katuluh aspek pamelum takam. Hang pena-pena pamelum takam, sebenarni nasihat kala yena tujuanni mengajak takam katantuluh puang ekat bafokus ma welum takam reerai, hang pena-pena perjalanan inun isa naingkam daya takam. Jika takam fokus ma arai ai atau hanang takam, maka tau takam puang kaitung Alatala dan kayeru pada sesameh takam manusia. Nah, hawuang kesempatan yena mara takam same-same pada nyampuri lengan firman Tuhan ketika Yesus melakukan pikaeh. Hawuang Lukas kalaan 11 ayat 14 sampe isa ka-28, Yesus hangiru ngulah pikaeh ngusir setan teka ulun isa muna. Dan ketika Yesus haut kaiyu ngusir setan teka ulun isa muna yena, lengan firman Tuhan hang yeru keeau, ulun yeru kemudian tau bapaner kamule. Tapi inun isa kemudian natanggapi daya ulun lain, ternyata ulun isa kadinung yeru puang menanggapi katantuluh pikaeh isa nalakukan daya Yesus Kristus yeru andi maeh nawat menghormat ngaran Alatala. Kude here kemudian menanggapi bahwa inun isa nagawi daya Yesus yeru adalah makai kuasa kapala setan Beelzebul. Nah, hawuangni inun isa terjadi, alasanni adalah daya fokusni puang ma inun isa nawat menghormat ngaran Alatala, tetapi fokus ma kepentingan teka kelompok isa puang hakun ulun lain lebih teka isa lain. Jari bahiri nadap inun isa naulah daya ulun lain, manyu patut dan maeh, manyu kemudian neu nawat menghormat ngaran Alatala. Jari ketika Yesus ngulah pikaeh wuang lengan firman Tuhan yena, here bahiri dan hamen mantaka, dan hawuangni kemudian keeau bahwa Yesus menggunakan kuasa teka kapala setan. Ineh amah pelaksana ikatuluh isa nasin tawuang Tuhan, Yesus justru ngajar bahwa mitah kemudian lengan firman Tuhan yena, amun karajaan yeru tapisah, naan hang yeru saling bamusuhan, puang mungkin karajaan yeru tau kemudian batahan. Lewurean apabila antar anggota keluarga pada bamusuhan, iru pasti hansur. Kahie pada ketika kemudian hang pena-pena pamelum, setan kemudian bamusuhan andi setan lain, hang yeru here kemudian babur, puang mungkin kuasani batahan. Jari Yesus keeau dan memastikan bahwa hanye ngusir setan teka ulun muna yena adalah andi kuasa isa hawi teka Alatala sendiri. Daya inun kuasani lebih hante teka kuasa setan atau Beelzebul. Nah, ineh amah pelaksana ikatuluh isa nasin tawuang Tuhan, welum isa kemudian haut nabebaskan teka roh jahat yena, naeu daya Yesus Kristus haruslah welum hawuang Roh Alatala. Supaya andi kahie lengan Alatala akan senantiasa nasandrengei dan natampalus iru isa ngayak ngajun setiap ungkupni welum bakarakter same di Yesus Kristus. Dan hawuang ni kemudian mahi uweng karaguan, andik kuasa inun Yesus tau senantiasa melakukan segala sesuatu pikaeh hang pena-pena pamelum ungkup ni. Nah, ineh amah pulaksanai katuluh, lengan firman Tuhan ina hamen ngayak takam katan tuluh. Mara takam same-same memahami lengan firman ina, agar takam hang pena-pena perjalanan pamelum narime setiap pigawian Alatala mitah hie pun. Baik iru mitah gereja, denominasi gereja pun, atawa kemudian itah ulun-ulun lain, entah nadinung daya takam berkelebihan atau kemudian berkekurangan, naan karunia atawa puang, jika Alatala memakai neu nawat mahormat ngampi hante ngaran ni, setiap ulun pasti akan perlengkapi dan tarime hargai hie pun isa kemudian hamin memuliakan ngaran Tuhan hang pena-pena pamelum ina. Ada takam mambanding atawa kemudian bahiri andi setiap kuasa isa natarime daya ulun, apalagi iru tujuan ni neu ngampi hante ngaran Tuhan, agar mitah ni tatap ngaran Tuhan napermuliakan hang pena-pena ungkup ni. Dan malewati ni pada takam senantiasa naayak, agar takam puang ragu andi kuasa Yesus Kristus, dan takam pun natuntun mitah lengan firman Tuhan, agar takam narime dan welum sameh karakter Yesus Kristus. Tetap yakin elang percaya, hanye makai kuasa Alatala neu berkarya hang pena-pena pamelum ina. Tuhan pada memperlengkapi takam katan tuluh, neu senantiasa tau nyanrenge lengan ni dan nampalus hang pena-pena pamelum ina. Amin. Mara takam marespon lengan firman Tuhan isa natarime takam hang saat ina. Takam basyukur hawuang doa nelang permohonan takam. Takam badoa. Tawat nelang hormat kami ekat ma hanyu, Alatala. Daya segala pikaeh nu isa natarime kami hampe saat ina. Syukur atas kesehatan, kekuatan, kawigasen bagi kami, sehingga kami tau melakukan tugas nelang aktivitas kami. Tarima kasih lengan nu isa barasih haut natarime kami hang saat ina, biala tau jari tegean kami hang pena-pena pamelum, sehingga ngaran Alatala tau napermuliakan. Kami laku berkat atas pamelum kami ungkup nu, mara kami naberkati wuang tiap perjuangan pamelum, tetap namampukan mitah setiap perjalanan dan perjuangan kami, andi mamalihara pengharapan kami wuang Tuhan. Kami mempercayakan setiap perjuangan kami hanang rauh sakit sehat, arai mihewu atawa hanang atei, agar kami tetap yakin Alatala puang suah nanan apalagi maladar kami. Tarima kasih Tuhan, wuang ngaran Yesus Kristus kami badoa. Amin.